Sibuku shandandidilo. Sura jamahumi gatatu kwirarividi 32. Ayakobo akukoreka kutiari mangane na Izau. Ayakobo nombe waku iye ditala diawo. Maleka ganungu ga ishi ni gari mene. Ayakobo paga weni ni watite. Aba adiare kadi wanungu. Nidigongo waga peleke kila maluga la dina dia kumanaini. Pela Yakobo watu milekulongo lila shintumiko wawo mumbujo mwawo. Kwa kushimbishika wawo Aizau. Kumalo gakuseiri. Shilambo shakuwedumi. Ni wala mwile. Mwanya nkajile yele kwa kushimbishika wangu Aizau. Ai ni ya kutika bolo jwenu Ayakobo. Ndemi kuimba jala bani. Niwelenda amidi shishe pakarampano. Ngwete, ngombe, bulu, gondolo, nimburi. Nashika bolo bashilume ni bashikongwe. Ngutumira mpano wa untukawo kwa lakwe. Kuti amboshele shenene. Paba ujila shintumiko wao kwa Yakobo ni waradile. Tuwabite mpaka kwa kushimbishika wenu Aizau. Wele akika kwenu na shalwe mashila nkeshe kwa turusentu. Ayakobo warimene woga ni bayanga ikaga. Pele ni waga wene mikula jibidi kwa ore wadiji nao. Mpela, gondolo, mburi, ngombe, ni ngamia. Pele ni waga ni iririe. Naga Izau kuyeka ni kuutenda kutula umo wako shiwawa, wine paka utile. Pela Yakobo waombile. Nungu jibaba wangu wa Ibrahima. Nungu jibaba wangu wa Izaki. Akunungu wa muradile. Mbujile ushilambo shenu. Kwa shalongu wa shinjenu. Unishinantende kawari kurishila. Ngani majo kwa minika ni umbwe ore. Yanti taba kunonderia kabolo jwenu. Panajo mbweshe lurulo la Yoldani bari na kwete lubokola. Namborano ngwete mutula jibidi jari kadi. Ngumbenda mumombole makono mwashi mwene wangu Aizau. Digongo ngwetoga wakuti. Wele mpaka shokutu tenda yanga londeka une wanashe nwanya mama wao. Mwe mwabale chukulubisha kuti. Nkulubidile. Une shinantende kari kurishila. Nishintende kari kutubi yambele kwa wenu. Mpela nranga mbwani. Wanga komboleka kubalanga. Pele sheshe la chuloshila Yakobo wagonile pele. Waragu yule nyilangwa yao ntuka wa Izau ashimwene wao. Mburi ria mikolo mashilaga vidi 12. Nitonde makumiga vidi 20. Gondolo ria mikolo mashilaga vidi 12. Ria mikambako makumiga vidi 20. Ngamia ria mikolo makumiga 30 nitubana shetu wakwe. Ngombe ria mikolo makumincheshe 40 ni mikambako 10 deji. Ni bulu ria mikolo makumiga vidi 20 ria mikambako 10 deji. Wawiri leshila kutula wa ilangwa kutia ilonde rieje kabolo jumu. Ni waradile. Jaulu mumbujo mwangu nina shelutando la ilangwa ine ni ine. Wabalongo lilaga wabele majiga nyoga kuti. Nagashi mwena Izau kurimbanga na ni mwene kumburia. Mwewa wani kwa vinkuja. Yawani ilangwa yoraidi mbujoi. Mwenka janje idi yakabolo jwenu Ayakobo. Awu udintuka wakushimbishika wangu Aizau. Wele akuika banyi mabetuwe. Nombe wajiga nyiri. Wawidi watatu. Nore wane waibecheriaga ilangwa. Nkaradile nombe indu yoyo Aizau patinkarimane. Ninka jonje sherie. Kabolo jwenu wa Yakobo akuika banyi mabetuwe. Digongo waganiriaga. Une shina pemberi na jimituka jangu tumiriaji kaninyaule. Mwine mwakwe katemakane paka amboshele. Pela Yakobo wajilongwere mituka jawo mumbujo mwawo. Na ambowele wagonile shila shilosho marakara.